Philbri 16 beremni Kokborok salno kitingwi pha salo Khumulwng Parko khlaijakha Kokborok sal panda. Chati kwthar mwswngwi pandano chengsawi rwkha TTADC ni CEM Purno Chandra Jamatia. Bisi burum burumno 19 January ni salo Amani Kok Kokborok salno khatung khajani bisingtwi yachaklaio hasteni joto Tiprasa bosongni lukurok. Abo hai kheno pha salo 46 beremni Kokborok salno kitingwi Khumulwng Parko palaijakha Kokborok sal panda. Chati kwthar mwswngwi pandano chengsawi rwkha TTADC ni CEM Purno Chandra Jamatia. Pandao TTADC ni CEM Purno Chandra Jamatia no karwi bo manjakha opposition party ni leader Animesh Debbarma, TTADC ni EM Suhel Debbarma, EM Komol Koloi, EM Doli Reang, EM Bobo Ranjan Reang tei MDC Ganesh Debbarma no khobwi kubun ojomarok. Pandao kok sanani thangwi chini Amani Kok Kokborokno teibo kuchugo tisanani bagwi hasteni joto Tiprasa bosongni lukurokno thansa wnglainani wngthung hwnwi kobokha TTADC ni CEM Purno Chandra Jamatia. Jotono happy Kokborok sal, jotono hamjakma yapharo. Chwng khna laikha chini swikwrwngni khuktwi Kokborok manmani salni kokrok chwng bwskango bahai khe ma thanglainai, ma khailainai, chini Kokborokni future bahai. Chwng 46 year ni swkang chini dophani Kokborokni bagwi je lorai khainairok, bwswk kosto khe lorai khaiwi o jorao goserwi mankhana je state government Kokborokno kaisa sorkari bhasha, official language hwnwi gosejakmani. Phiyaba tabokbo chini script no twiwi borok chwngno solution khai rwnani bagwi uansuk yakho. Boni bagwi chwng uansuk thai, chini kokno swinani bagwi script swba thik khai thai. Script to chwng thik ma khainai. Borok chini Kokborok sanai, Kokborok speaking rokni thani si yakai rwnani nangmani. Je nirokno thik khai sidi, bo script bai swinai, Roman script de swinai, Devanagari de swinai, Bengali de swinai, hai khe ba chini own script bai de chwng karinai. Omo chwngno si totally yakai rwni nangmani. Phiyaba Kokborokno twiwi kwdwkma bosor romwi politics cholai tong. Chini joto Kokborok sanairokbo chwng buchilaini nango je bwskang salo chwng bahai khe boni twiwi teibo kwrak yapri sena nang. Tini chwng TTADC o chini bubagrani netrite chwng phaikha, boni pore Kokborok department chwng khulokha. Kokborok department ni bisingtwi chwng kwbangma tabok chini swikwrwngrokno chwng opportunity rokha. Phainai salo chwng teibo opportunity rwnai, jate chini Kokborok teibo mane swijak ni mari tongwi thangthwng. Karon chini swijak kok kwrwi hinkha hinkhe mane kuno chwng Kokborok sai tongmani proof kwrwi je omo hai language tongo hwnwi. Hinkhe hani bangwi chini TTADC haphang tabokni EM bobo haino yapri sewi tongo, jehetu Kokborok tei indigenous language ni development ni twi department chwng khlaikha. Chwng phainai salo teibo chini ADC haphangni wngwi Kokborokno teibo develop khainani bagwi chwng uansugwi tongo. Nirokni chubachu nango, chwng bahai khe chini Kokborokno teibo bwskango develop khainani bagwi yapri seima jotoni chubachu nango. Aboni yagulo pandao kok sanani thangwi chini Amani Kok Kokborokno haphangni thani gosimung rwjaknani bagwi choba khlainai ojomarokno hambai yapharwi kok sakha opposition party ni leader Animesh Debbarma. Kokborok bagwi Nogendro Jamatia hai borokno tini muitu ma khainai chwng. Borok jodi TUJS swnamwi dophano ancholikota bado jodi tlangwi berai riya hwnkhe tini chwng oro kebo rignai borok kan tongna nangla kha mung hai. Rignai borok kwmai thangmani oro Robindra Debbarma achukjak, Doctor Bijoy Debbarma achukjak, Ata Omullo Reang achukjak oro. Borok rignai borok bagwi andolon khai TSF ni bisingtwi Tripura horo, Tripura hao jodi hodlai chwngriya hwnkhe rignai borok chwng tini nukla khamung, jotono ro sari bulma bulsa khe achukjak nukhamung hai. Bini bagwi chwng choba ma khainai. Chini kok simiya chini hukumu mukumuno uddar khlainani bagwi chwng thansa ma tongnai takhukrok. Ebong ang sanani muchungo TTADC administration nobo, whatever state government says, central government says, ADC kaisa autonomous songstha, o songstha bini sadin sotta, ja khomota tongmani proyog khaiwi Kokborokno teibo develop khainani bagwi oro chwng ma chaitoknai hai. Agi jekhane English porikhai bideshider shorojontro, Ingraji kwrwngno khai omo bideshini shorojontro khainai borokrokni khaijak chubanai borok. Shillongo porinai borokrok 10% marks khaiklai rijakmani chwng a itihas muitu mano hai. Shillongo poriwi kebo 70% marks mankhai Tripura hawa din thangkha 70% no 60% hini goni di hinwi oro goni jago hai. Tini tangwi kasui maliya. Tiprasa cherai cherairok Khumulwngo, "Good morning sir, good evening ma'am." Tiprasarok tini Tripura rajyo kwbang English sanai tongkhai, songkha kom wngmano Tiprasarok sobchaite Ingraji sao hai se. Abo bo chini chaitokmung baino hai. Kuno sorkar, kuno deshni pradhan montri, kuno mukhyamantri nono nogo tubui phaikla Kokborok sadi, Kokborokno horwi tongdi. Chini kok, chini kokno chwng ma swrwngnai, chini kokno chwng ma phwrwngnai. Tobe Doctor Manik Sahano, প্রফেসর ডক্টর মানিক সাহা ত্রিপুরার মুখ্যমন্ত্রীকে আমি ধন্যবাদ জানাচ্ছি। আমি জানি আপনি গত 12 তারিখ জানুয়ারি আপনার ডাইরেক্টরকে দিয়ে সিবিএসইতে আপনি চিঠি লিখিয়েছেন, রোমান স্ক্রিপ্টেই ককবরক লেখা হোক, bo swikha chithi hai. এবং সাধুবাদ জানাই, ধন্যবাদ জানাই প্রফেসর ডক্টর মানিক সাহা। Pandani paithago hasteni Kokborok bijap swikwrwngrokni kwtal bijap phiyokmani loge loge bijap swikwrwngrokno borom yapharlaikha pandao manjaknai narowairok. Kokborok chini kok. Kokborok amani kok. Sawi sa thotho, khwnai khwna thotho. Khumulwngni simi Probirni kokthum, Chini Khorang.